This app basically is a communication channel. So we need to aggregate information from various sources so that it can be used through this app. If we don't have information, the app will not be useful. And this is why all the agencies, ministries who have collaborated really deserve our heartfelt thanks. That have collaborated from Mauritius Telecom, thank you sincerely. I'm sure I mentioned it before. You're doing a lot of stuff which goes beyond just the commercial aspect. We're doing it for the country. Top banner that you see. The top banner gives you the latest alerts that you have in Mauritius. Whether it's a cyclone bulletin, or whether the schools are closed, or whether there's a roadblock somewhere, whatever important communique or alert will be displayed throughout the app in a banner. Lekip dinovasion de Mauritius Telecom, inn pran le challenge ek zot inn travay vreman zour e nwit pou nou kapav lans enn aplikasion ki regroup tou bann diferan lazans ek minister ki ena a Moris, pou ki zot kapav ena enn channel kot zot kapav kominik sa informasion. Alor, par exanp, ena kat, sink features ki inportan dan sa aplikasion. Enn premie feature, se ki li donn nou bann informasion lor meteo. Alor, mem kan li toulezour, meteo toulezour, alor anvi konn tanperatir, anvi kone sipa dan Port Louis ou dan Curepipe ki pou fer, eski li sunny, eski li cloudy, eski cold, ou kapav konn tou sa bann informasion. E dezieman, ou kapav gagn informasion lor siklonn oubien bann kondision advers. E la ou gagn, ou pe get ou telefonn, et cetera, ou gagn li, omwin ou kone ki ena enn informasion ki vini, enn dernie biltin ki sorti. Se sa nou katriem feature ki apel Alerts. Alor, ou gagn enn seri, parey kouma dan enn timeline, ou gagn tou bann diferan informasion, bann diferan lazans, Minister Ledikasion, lapolis, Fire Services, meteo, kot ena bann dernie biltin ki tire, ou kapav trouve enn deryer lot, ki ler, ki biltin tire, ou kapav mem lir bann biltin. Osi asosie, se ki bann mezir de sekirite ki ou bizin pran, ou kapav. Apre, ena enn lot feature ki personelman mwa mo trouv vreman inkrwayab, se bann emergency services. Vedir, atraver sa aplikasion la, li lokaliz exakteman kot ou ete. Donk, kan ou anvi, par exanp, kone ki bann sant dirzans ki ena pre de ou, ki ena stasion.